Аивад бирӕтӕ ӕмбаргӕ дӕр нӕ кӕнынц. Фӕлӕ аивадӕн и стыр нысаниуӕг. Аивад куы нӕ ӕмбара адӕймаг, уӕд тынг зын у уый. Ис иу адӕймаги, кӕцыйӕн йӕ цардыл ахъуыды кӕна йӕ аивады сфӕлдыстад. Мӕн аргъ хъуамӕ скӕна йӕ аивадмӕ гӕсгӕ. Цы зоны, цы йӕ мидӕг, цӕмӕ арӕхсы, цы уарзы йӕ царды фылдӕр. Алкӕмӕн дӕр йӕхирдыгон, йӕхирдыгонау ӕмбары. Мӕ аивады чи уарзы, уый ома у не нхъӕлмӕ кӕсы хъӕздыгдзинадмӕ. Ис ын йӕ зӕрдӕйы цыдӕр тырнындзинад. Бирӕ уарзы ӕхсӕнад, бирӕ уарзы кафы, бирӕ уарзы зарын. Цӕмӕйдӕр исы, куыд дын зӕгъон, ӕхцондзинад. Мӕнмӕ гӕсгӕ уый пайда у адӕймагӕн. Адӕймаг куы уарза, цы сывзӕрста царды, цӕмӕ у рӕвдз, уӕд уымӕн ис стыр нысаниуӕг. Цӕгъдын чидӕр уарзы, зарын чидӕр уарзы, кафын чидӕр уарзы. Мин дӕхирдыгон хъуамӕ саргъ кӕна. Сцена дӕтты адӕймагӕн тынг ӕвзӕрддзинад. Алы адӕймаг сцена нӕ уарзы. Фӕлӕ адӕймаг сценӕмӕ куы хиза ӕмӕ сцена куы уарза, уӕд размӕ цӕуы алы хабарӕй дӕр. Йӕ зӕрдӕйы уаг дӕр, йӕ хъуыдытӕ дӕр тынг размӕ кӕны адӕймаджы сцена. Ӕз афтӕ ӕмбарын. Ӕз уарзын ӕз мӕхӕдӕг сцена тынг. Азтӕ мыл цӕуы, фӕлӕ уӕддӕр мӕ йӕхуд рух фӕвӕййын байдайын вообще дӕр. Фӕлӕ цы бон не ссӕуын клубмӕ мӕ нӕ рахизын, уыцы бон тынг тыхсын мӕхимидӕг. Уый тыххӕй хъӕуы кусын. Сывӕллонӕн хъуамӕ бауарзын кӕнай фыццагдӕр музыкӕ, йӕхи куыд дара. Сценӕ адӕймагӕн зиан ницы ракӕндзӕн, размӕ дӕр цы ракӕна, уый йеддӕмӕ. Хорздзинадӕй дарддӕр ницы райсдзӕн сценӕйӕ. Мӕ сывӕллӕттӕ сценӕ чи уарзы, уыдон размӕдзыд сты. Фӕлӕ бирӕты нӕдӕр фӕфӕнды сценӕмӕ. Тыхсынц, ӕфсӕрмы кӕнынц. Мӕ цӕмӕй ма тыхсой ӕмӕ ма ӕфсӕрмы кӕной, уый тыххӕй арӕхдӕр хъуамӕ цой сценӕмӕ хъӕд райсой, дӕ бон кӕм у, уыцы хабӕртты. Алкӕмӕ алцы дӕсныйад нӕй. Фӕлӕ цӕм арӕхсыс, уый хъуамӕ размӕ кӕнай дӕхӕдӕг. Мӕ мад мӕ мӕ фыдӕй. Мӕ мад мӕ мӕ фыд уыдысты зӕхкусӕг адӕм. Фӕлӕ сӕ зӕрдӕ едзаг уыди уарзондзинадӕй. Сыгъдӕгзӕрдӕ, уарзӕгой. Мӕ дыууӕтӕ дӕр уарзтой зарын. Ну, уыцы рӕстӕг ын нӕст афтӕ тынг ничи кодта. Фӕлӕ мӕ фыд ӕфсӕрмгӕнаг лӕг уыди, мӕ зӕгъӕн-иу стогром искуы банызта. Уӕд-иу стихъо зарыдаид хӕдзары. Мӕ мӕ мады дӕр азарын кодта. Мӕ уырдыгӕй рахастам уыцы хорздзинад нӕ мадмӕ нӕ фыдӕй. Стӕй уыдыстӕм бирӕ сывӕллӕттӕ, фараст сывӕллоны уыдыстӕм. Ӕхсӕз лӕппу ӕмӕ ӕртӕ чызджы. Мӕ иу дӕр уарзта музыкӕ, мӕн афтӕ ӕцӕгӕн ӕрдз радта уыцы хорздзинад. Мӕ ӕвзыгъд уыдыстӕм иу дӕр музыкӕмӕ. Сӕрӕй хистӕр ӕфсымӕр уыди тынг зӕнджын адӕймаг. Мӕ фӕндыд ӕрмӕст йӕхи удыл нӕ мӕт кодта, йӕ кӕстӕртыл. Мӕнӕ тырныдта размӕ, цӕмӕй мах размӕ цӕм алцӕмӕй дӕр. Ӕмӕ уый заргӕ нӕ кодта, фӕлӕ уарзта. Йӕ мидӕг уыдис фыссыны сӕрымагъз ын уыди уымӕн. Фӕлӕ фӕндыди мӕ, йӕ кӕстӕртӕ чи уыдысты, уыдонӕн амыдта уӕддӕр. Афтӕ мачи баззад мӕ царды цӕмӕдӕр хъуамӕ ӕвзыгъд, алкӕмӕн йӕ бон нӕ алцы базоны. Икъаты Владимир мӕ гыццылӕй дӕр уый фысгӕ кодта уже. Мӕнӕ скъоламӕ куы цыди кӕмдӕр третьитӕм, цыппӕрӕм-фӕндзӕм кълӕсты, уӕддӕр-иу сбадти, мӕ мад йӕ иу хатт арвыста. Фустӕ дардтам фусы фӕстӕ. Мӕ иу цыдӕртӕ ныффыста, мӕ ӕрбахаста мӕ мадмӕ. Мӕ уый мӕ мад фӕцин кодта тынг. Мӕ йын йӕхи фӕнывондтӕ кодта, ӕмӕ, дам, дӕ хуызӕн куы уаиккой, мӕнӕ йын чи хъомыл кӕны, уыдон дӕр. Уый фыссы нырдӕм уыди. Мӕ рахаста уый Ирыстон алчидӕр зоны, цы патриот уыди, цахӕм уыди, сывӕллӕтты уарзаг. Мӕ фылдӕр фыста сывӕллӕттӕн, сывӕллӕтты тынг уарзта. Мӕ мӕнӕ ӕз клубы ӕмдзӕвгӕтӕ куы фӕдӕттын, уӕд мӕ фыццаг зӕгъынц афтӕ: Мӕнӕ, дам, Владимири стихтӕй род кӕнӕд нӕ фӕкомын байдон ӕндӕр стихтӕ, уыдон, дам, зын дзурӕн сты. Мӕ уыйас уарзта сывӕллӕтты. Мӕ мидӕг уыди уыцы уарзондзинад, мӕ лӕвӕрдта сывӕллӕттӕ. Стӕй дарддӕр ма иннӕтӕ дӕр йӕ сывӕллӕттӕ. Дыууӕ чызгмӕ иу лӕппуйы, Вова, Мадина. Мадина йӕхӕдӕг дӕр рахаста взыгъддзинад цӕрынмӕ. Музыкатӕ дӕр вӕры, заргӕ дӕр кӕны. Патриотка чызг у вообще дӕр тынгмӕ. Ӕфсымӕр Вова дӕр зары дзӕбӕх. Мӕнӕ хур куыд и, Джаттиатӕн уым зарыди хоры. Фӕлӕ ни хъӕлӕс тынг хорз хъӕлӕс. Мӕ хо дӕр зары. Ну, хойӕн уыйас размӕдзыд не сты йӕ зарджытӕ, фӕлӕ уарзы уый дӕр зары. Стӕй Ибрагим. Ибрагим алчидӕр зоны уже. Уый дӕр куыд патриот, ирон зарӕггӕнӕг. Уарзы. Фысгӕ дӕр акӕны. Иры зарджытӕ йӕхӕдӕг дӕр афыссы, ӕмдзӕвгӕтӕ дӕр афыссы. Нымад цыдтӕн цыппӕрӕмтӕм, афтӕ мын балхӕдта фӕндыр. Уӕд-иу 12 йедтӕ уыди клавиштӕ. Мӕ мын балхӕдта фӕндыр, мӕ, дам, хъуамӕ рацӕуай фӕндырдзӕгъдӕг. Мӕ уыцы рӕстӕг-иу Цӕукъаты Хуымейы кой кодтой. Мӕ, дам, мын хъуамӕ ахӕм рацӕуай. Мӕ сахуыр дӕн мӕхӕдӕг, ахуыр мӕ ничи кодта. Барстон музыкӕ афтӕ. Мӕ мидӕг баззади уарзын. Бонтӕ куыд цыдысты, афтӕ, ӕвӕццӕгӕн, адӕмон куыд стыр кӕны, афтӕ йӕ мидӕг цы ӕвзӕгъддзинад и, уый йын размӕ цӕуы. Мӕ уырдыгӕй райдыдтон зарын дӕр, цӕгъдын дӕр. Мӕ бауарзтон абоны онг дӕр кусын культурӕйы, уарзын ӕй. Культурӕ куысты хорзӕй цицимӕ адӕймагӕн йӕ удӕн у тынг ӕнцон. Цыфӕнды ӕнкъардӕй, цыфӕнды зындына, уӕддӕр уже музыкӕйы хабар ӕндӕр цыдӕр у. Уый зӕрдӕйы хъуыдытӕ йӕхирдӕм ахӕссы уже. Цасфӕнды дӕм ма уӕд, настроени ма уӕд, уӕддӕр дӕ музыкӕ йӕхи фӕндагыл кӕны. Мӕ куы бауарзай, уӕд ӕй дӕ бон ферох кӕнын нӕу, дӕ бон аппарын нӕу. Ӕз, во-первых, нал цӕудзынӕн ӕз хъӕуӕй. Мӕ лӕппутӕ дыууӕтӕ дӕр цӕрынц фалйӕ. Фӕлӕ ӕз уыдон хъыг кӕнын, нӕдӕр ацӕудзӕн цалынмӕ удгас у, нӕдӕр. Мӕнӕн мӕ бон нӕу горӕты. Ӕз райсом куы сыстон ӕмӕ мӕ цӕхӕрадонмӕ куы нал кӕсон, мӕ куы нал зилон, уӕд мӕ бон нӕу. Мӕ хъӕуӕй чи алидза, уый тынг фӕсмон кӕндзӕни. Хъӕуы адӕймагӕн йӕ тых дӕр хуыздӕр у, йӕ сӕрымагъз дӕр ӕндӕргъуызон у, йӕ зӕрдӕуаг дӕр ӕндӕргъуызон у. Мӕ чи мбары, уыдон нӕ лидзынц хъӕуӕй. Нӕ баруд балхӕдтой участоктӕ, чи йӕ бамбӕрста. Горӕты ницы. Хъӕуы цард бынтондӕр ӕндӕргъуызон. Мӕнмӕ гӕсгӕ, хъӕуы чи цӕры, уыдон, чи зоны, рӕдийы, фӕлӕ фылдӕр фӕцӕрдзысты. Ӕз нырма зындзинадыл никуы фембӕлдтӕн хъӕуы. Ӕз куыстӕй никуы фӕтарстӕн. Мӕнӕ мыл цал азы цӕуы, фӕлӕ ӕз афтӕ никуы зӕгъдзӕн, мӕнӕ уый мӕ бон нӕу саразын. Нӕдӕр зивӕг фӕкӕндзӕн, алцыдӕр мӕ бон у мӕ саразын. Ӕз хъӕуы цӕрынмӕ цӕмӕ хъуамӕ балхӕнон ӕз продукттӕ. Алцыдӕр хъуамӕ у мӕхицӕн. Цыдӕриддӕр халсартӕ исы цӕхӕрадон, уыдон дӕхицӕн хъуамӕ уой. Мӕ мӕ зӕрдӕм вӕййынц уын. Мӕ сывӕллӕттӕн дӕр ма дзы рвитын. Мӕхицӕй фӕбузныг вӕййын, уыйас тых мӕм кӕй уи. Мӕнмӕ гӕсгӕ хъӕуы адӕм нӕниздӕр сты, чем горӕттаг адӕм. Иу дзы воздух хуыздӕр и, иннӕмӕ дӕхи ирхӕфсыс. Иу ран бадын ӕмӕ мӕнмӕ гӕсгӕ низтӕ тыхсын кӕнынц адӕймаджы. Ды цӕхӕрадоны куы кусай, уӕд дӕ давлени дӕ рух дӕр фӕудзин. Цӕй давлени? Мӕнӕ мӕ хъуыды кӕрон дӕр нӕ вӕййы. Может быть, мӕм вӕййы, фӕлӕ нӕдӕр хъуыды кӕнын байдайы. Куыстытӕ дӕ ахӕсдзысты йӕхирдӕм. Мӕ зивӕг хъуамӕ ма кӕнай. Гӕнӕн кӕмӕн и, уыдон хъуамӕ хъӕуты феной сӕхицӕн, Цӕмӕй сӕхи ирхӕфсой. Зивӕг у низ ма уымӕй куы фӕрынчын адӕймаг, уӕд ӕвзӕр у уый. Зивӕгӕй нӕй цард. Цас фылдӕр кусай, уыйас де нӕниздзинад дӕр у хуыздӕр. Мӕ дӕ удӕн ӕнцон. Рӕстӕг фӕивта тынг ӕвзӕрырдӕм. Рӕстӕг дӕр сӕ фесӕфта кӕстӕрты. Мӕ сӕ ницуал фӕнды. Мӕнӕ сӕ хӕссы телефонтӕ фесӕфтой сывӕллӕтты тынг. Ницуал интересӕй. Уымӕн ӕмӕ интернет алцыдӕр уынын кӕнынц. Мӕ сӕ ницуал ӕндавы. Мӕ у тынг ӕвзӕр ацы хабар исты хъуамӕ ӕрымысой. Ерын гыццыл сывӕллӕттӕм цӕмӕй ис телефонтӕ, кӕцытӕ интернеттӕм хизынц. Мӕ цы пайда у ученикӕн интернеты хиза? Ну, зӕфтӕ ӕмбарын, мӕ сын хъыг цы кӕны, хорздзинад цы нӕ исынц. Чиныг никуал хъӕуы, чиныгмӕ нӕ кӕсынц. Интернеты, дам, зӕмӕ фендзӕн. Мӕ уый тынг ӕвзӕрдзинад у. Мӕ ныййарджытӕ хъуамӕ уый ӕмбарой, мӕ сӕ сывӕллӕттӕн уыцы телефонтӕй, зынаргъ телефонтӕ ма лхӕной. Фӕлӕ сывӕллон хъуамӕ сбада йӕ уроктыл, йӕ уроктӕ сахуыр кӕна. Цӕмӕй зивӕггӕнаг дӕр ма уой. Зивӕг у низ. Куы фӕрынчын уай, уӕд ын аздахӕн нал и. Мӕ ныййарджытӕ хъуамӕ уыйас сӕхӕдӕг зоной, мӕ сӕ сывӕллӕтты сӕры бауадзой. Интернет хъыг кӕны сывӕллӕттӕн тынг. Ныййарӕг хъуамӕ архайа йӕ сывӕллоныл. Телефоны бӕсты арвит цӕхӕрадонмӕ. Исты йын саразын кӕн, уӕртӕ уый бакӕс, суг бахӕсс, уырдӕм ацу, уӕртӕ Лиахимӕ ацу, донмӕ бакӕс, ӕрихӕфс дӕхи. Телефон дӕм пайда нӕ дӕтты зиан йеддӕмӕ. Мӕ ныййарджытӕ хъуамӕ архайой фыддӕр сӕ сывӕллӕттыл сӕхӕдӕг архайой сӕ нӕниздзинадыл, сӕ сомбоныл. Мӕн афтӕ куы уӕд тынг ӕвзӕр хабармӕ цӕуӕм. Мӕнӕн тынг зын афтӕ куы хъуыды кӕнын. Ахуыр адӕм ма нӕм уыдзӕни, мӕн афтӕ куы уӕд кӕстӕртӕ куы ницы сӕ интерес у. Ныр махмӕ хъӕуы Хуыцау фӕрцы ис дзӕбӕх сывӕллӕттӕ. Спорты рдӕм ацыдысты, успехтӕ сын вӕййы. Мӕнӕ клубмӕ дӕр мӕм цӕуы тынг дзӕбӕх сывӕллӕттӕ, способный сывӕллӕттӕ. Мӕ мын вӕййы тынг ӕхсызгон. Уынгты рацу-бацуйы бӕсты бацу клубмӕ мӕ дӕхи аирхӕфс, дӕ сомбонӕн дын уыдзӕни хос, зиан дын ницы ратдзӕн. Хуыцауӕн бузныг, ӕз тынг бузныг дӕн сывӕллӕттӕй. Ӕмбарынц мӕ, мӕ мӕхицӕн вӕййы тынг ӕхсызгон. Хуыцауӕн бузныг, ӕз афтӕ нӕ зӕгъдзӕн, алкӕмӕй хуыздӕр дӕн. Фӕлӕ мӕ уарзынц сывӕллӕттӕ, хуыцаумонд мын ӕцӕгӕй Хуыцау радта. Тынг нӕ зивӕгӕй мӕм цӕуынц. Ӕз сывӕллонӕн ныхас куы зӕгъон, нӕ уый нӕй нӕ зӕгъдзӕн. Ӕмбарынц мӕ тынг. Ндӕр уыйас нӕдӕр кусин. Ныууадзин ӕвӕд, фӕлӕ, фӕлӕ мӕ ӕмбарынц. Хуыцауӕн бузныг. Уый дӕр мӕ мадӕй рахастон, ӕвӕццӕгӕн. Мӕ мад уыди тынг фӕлмӕнтӕ ус. Фӕндагыл чи цыди, кӕй нӕ зыдта, уыдонӕн дӕр дзырдта, дӕ нывонд фӕуон, дӕ низтӕ, дӕ ну. Мӕ уыцы уӕздандзинад рахастон, уый дӕр, ӕвӕццӕгӕн, гуырцӕй рахӕсса демо. Афтӕ гыццыл ӕрынмӕ баззади мӕ зӕрдӕйы уарзын сывӕллӕттӕ. Стӕй, ӕвӕццӕгӕн, бирӕ сывӕллӕттӕ нӕ уыдыстӕм мӕ кӕрӕдзийыл сахуыр стӕм мӕ уарзӕм алкӕй дӕр. Уыцы рӕстӕг алцы нӕ уыди, фӕлӕ мах кӕрӕдзи разӕй хӕринаг никуы бахордтам. Мӕн уал иннӕтӕ бахӕрой, иннӕтӕ. Афтӕ кӕрӕдзи уарзондзинад нӕм уыди бирӕ. Мӕн кӕсынмӕ, цыма ерын уыцы уарзондзинад фӕкъаддӕр и, афтӕ мӕм кӕсы. Мӕ мӕ зӕрдӕ вӕййы тынг зын. Мӕн афтӕ фӕхъуыды кӕны, дӕ мах рӕстӕг афтӕ цӕмӕ уыди. Фӕивддӕр цӕмӕн не мбарын. Ну, адӕммӕ иухуызон цӕстӕй нӕ кӕсынц. Исдӕнджын адӕм, мӕ сӕм ӕз тӕхуды бакӕнын. Уыйас сӕм кӕй ис барондзинад, уарзондзинад. Мӕ ис ахӕм адӕймӕгтӕ мӕ уыдон бирӕ не сты. Фылдӕр ууӕндын ис хорзырдӕм адӕмыл. Фылдӕр. Мӕнӕ гӕнӕн и фӕндзойӕ иу ду адӕймаг дӕ ма бамбарой. Фӕлӕ дын ӕз зӕгъон, хъаст никуы ракӕндзӕн адӕмӕй. Хорзырдӕм сты уӕддӕр. Мӕнӕ рӕстӕг куыд февзӕри, уымӕ гӕсгӕ уӕддӕр адӕм кӕрӕдзи уарзынц. Царды мӕм иу зынаргъдӕр кӕсы нӕниздзинад. Адӕймаг нӕ низ куы уӕд йӕ бон у алцыдӕр саразын. Фӕлӕ адӕймаг рынчын куы уӕд ӕй ницыдӕр ӕй хъӕуы, ницыдӕр хъуыды кӕны. Мӕ фыццагдӕр адӕймаг хъуамӕ уа нӕниз. Мӕ ма уарзондзинад. Мӕ уарза адӕмы, цӕмӕй дын дӕхи дӕр. Адӕймагӕн йӕхицӕй бирӕ цӕуы. Цӕмӕй дӕ адӕм уарзой, уый тыххӕй дӕхицӕй хъуамӕ цӕуы уыцы уарзондзинад. Уым дӕр ӕз фыддӕр хистӕрты аххосджын кӕнын. Дӕ сывӕллонӕн дӕхӕдӕг хъуамӕ дӕттай хъомылдзинад. Хӕдзары бирӕ куы кусай дӕ сывӕллонимӕ, уӕд уыцы сывӕллон зынтӕй фӕрӕдидзӕн. Тынг цӕуы ныййарджытӕй бирӕ. Мӕ кӕсынмӕ мӕнӕ ныййарджытӕ хойы хуызон не сты. Мӕ дзы дзӕбӕх ныййарджытӕ чи уыдонӕн сӕ сывӕллӕттӕ дӕр сӕ хъомылдзинад у ӕндӕргъуызон. Мӕ иннӕтӕ дӕр хъуамӕ хӕлӕг кӕной сывӕллӕттӕ. Царды сӕйрагдӕр ӕхца нӕу, мӕ дзаман нӕу. Царды фыццагдӕр у нӕниздзинад, мӕ уарзондзинад. Адӕм дӕ куы нӕ уарзой, уӕд, уӕд дӕ цард цӕмӕ хъӕуы? Уымӕн адӕм уарзой. Адӕмӕн хъуамӕ исты хорз тай, цӕмӕй куы налай, уӕд дын дӕ ном рымысой хорзырдӕм. Ирын Афтӕ искӕдхӕ мӕ бон дзуапп кӕнын нӕу, фӕлӕ ӕз сӕрыстыр дӕн мӕ хъӕбултӕй. Ис мын дзӕбӕх хъӕбултӕ. Ныййарӕг мадӕн аргъ кӕнын зонынц. Чи зоны, сӕ адӕм уыйас нӕ ӕмбарынц, фӕлӕ ӕз мӕ хъӕбултӕй дӕн райгонд тынг. Мӕ сӕрыстыр дӕн уыдонӕй. Ахӕм сывӕллӕттӕ мын кӕй. Хорз хъӕбул схонӕн ис, кӕцы мӕй уарзондзинад, кӕцы мӕй ӕгъдау фыццагдӕр. Ирон адӕймагмӕ фыццаг хъуамӕ уа ӕгъдау, мӕ уарзондзинад. Цасфӕнды цард дӕр дын уӕд. Уарзондзинад дӕм куы на ӕмӕ дӕм ӕгъдау куы на, уӕд хъӕугӕ дӕр никӕй кӕныс. Хцау ницы, хцауыл макуы хъуыды кӕн. Хъуыды кӕн, мӕ дӕ адӕм уарзой, мӕ дӕ ды дӕр уарз адӕмы. Мӕ уыдзынӕ хъӕздыг алцӕмӕй дӕр. Дӕ мидӕг хъуамӕ стыр уарзондзинад. Хорз мад дӕр хонын ӕз уый мӕ мадӕн хъуамӕ фӕлмӕн ӕвзаг. Хъуамӕ йын уа хорз зӕрдӕ. Сывӕллонмӕ тызмӕгӕй хъуамӕ макуы дзурай. Ну, стӕм сывӕллони, кӕцы ныййарӕг мады ма бамбара. Ӕндӕрдӕм сывӕллонмӕ тырнындзинад куы уа, уарзондзинад, фӕлмӕндзинад, уӕд уыцы сывӕллон мадӕн алхатт дӕр аргъ кӕндзӕни. Ис ахӕм сывӕллӕттӕ, мӕм тызмӕгӕй куы сдзурой, уӕд ныззыгъуыммӕ уыдзӕн, ноджы нӕ дӕ бамбардзӕн. Фӕлӕ фӕлмӕн ӕвзаг алы сывӕллонӕн дӕр у пайдадӕр. Царды тӕрсын афтӕ у, адӕм кӕрӕдзи куы нал уарзой, кӕрӕдзийӕ куы нӕ ӕфсӕрм кӕной, кӕрӕдзийы исдзинад сын хъыг куы уа, мӕ уыцы цард уже цард нал хуыны, мӕ тӕрсын уымӕй. Ирон адӕм стӕм цъус, мӕ кӕрӕдзи куы нӕ уарзӕм, уӕд, уӕд, уӕд сӕфты фӕндагмӕ цӕуӕм. Мӕ алы ныййарӕг дӕр архайӕд, йӕ сомбон йӕ сывӕллонӕн йӕ сӕры ныссадзӕд, хъуамӕ уарзай дадӕмы. Мӕ дын дӕ дард акӕндзӕни. Мӕ адӕмы чи нӕ уарзы, мӕ адӕм кӕй нӕ уарзынц, уымӕн йӕ фӕндаг дард никуы ацӕудзӕн. Амондджын уый, кӕцымӕ уыцы хъуыды, уый уарзондзинад, уымӕн йӕ сомбон дӕр уыдзӕни амондджын. Фыццагдӕр ацтӕккӕ мӕ зӕрды ис, мӕнӕ Украинӕйы змӕстытӕ фӕуой, мӕ адӕмы сывӕллӕттӕ ӕрцӕуой сӕ хӕдзӕрттӕм, мӕнӕн зиӕнттӕ молцомӕ, сӕ ныййарджытӕ цӕмӕй цӕссыгы мидӕг ма уой, уымӕ бӕллын, цӕмӕй тагъд фӕуа уыцы змӕстытӕ. Мӕ рсабыр бӕстӕмӕ мӕнӕ фыццаг куыд уыдысты нӕ ирон лӕппутӕ, бирӕ хатт фӕцӕуы, мӕ лӕппу дӕр нӕ фены, сӕ фылдӕр ам нал сты. Мӕ Хуыцаумӕ кувын тагъд рӕстӕг дӕр сабырдзинад нӕм цӕуы. Сымах мӕнӕн цы дзырдыл кӕй кусут, нӕ, уый дӕр мӕнӕн у тынг ӕхсызгон. Уый хъуамӕ загътаид раздӕр. Сывӕллӕттӕ чиныг нӕ уарзтой, фӕлӕ ирын тырнынц размӕ, стихтӕ ахуыр кӕнынц, мӕ уый у тынг хорз цыдӕр. Мӕнӕ бирӕтӕ иронау фӕрсын дӕр нӕ зыдтой. Фӕлӕ йын архайын, цӕмӕй бахауой дзырдмӕ, мӕ радзурой ӕмдзӕвгӕтӕ, мӕ сӕ адӕм базоной, адӕм сӕ феной. Мӕ уый у тынг хорздзинадмӕ. Хур чидӕриддӕр кусы, уыдон цӕрӕнбон бирӕт. Хуыцау сын раттӕд стыр ӕнтыстытӕ. Мӕ зӕрдӕ хӕлар кӕны, нӕниз мын ут, мӕ ӕнтыстытӕ раттӕд Хуыцау, Ирыстоныл кӕй хӕцут мӕ Ирыстоны кӕстӕрты иумӕ кӕй тымбыл кӕнут, уый тыххӕй стыр бузныг, Хуыцау раарфӕ кӕнӕд.